svaki dan, ona smara me, zove me na ponovo, kaže, hoće da je kaže, tvoj kurac stvorila je ona kaže, ajde. Pa kažem, komšinice, svaki dan, kad te vidim, ja jebeno u transu, zovi me na kafu, zovi me na jafu, i znaš da sam mangup iz toga kuda, a znam da si kurva koja je mnogo bludna, a jebeno me zovi, davno nisam mali, odavno nisam hobbit, ne treba mi dobit, želim samo da te iskaram, i u tom cilju ja sam jebeno istrajan, ja moram da te skinem, kao pandure navijači severne tribine, i ne više ne brine, ja moram samo vrate, da te skinem ti čege, i ako imaš koje nevinosti, želim da ti slomim kosti, nećeš da mi jebeno oprostiš, zato što brate mnogo dobro mošti, ja moram da te prozvem, komšinice odspevat ću ti i geto gospe, od brate jebenog tupaka, da vidiš kako kada poput ludaka. Žiri, šta imate da kažete večeras? Konsultacije su u toku, obojice su sjajni. Pa vrate, miksa. Hvala. I obojica ste vrate lajke mi, tražim bi još jednu rundu, ali ovo je bre prvi krug, te vrano stalo, aj opet, ono, moramo da odlučamo. Iz prvi, to je to, što se mene tiče miksa. Hvala, okej. Smoke je dao glas Miksi. Ja ću glasom za neafirmisanog. 1-1, Deda. I ja ću glasom za neafirmisanog. Hvala. Za malo. Hvala Miksa. Hvala Burazeru što si prisustvovao. Hvala brate.